السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Efendimiz ve tabi olduğumuz Hazret Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in öğretisi ve sünneti uyarınca onun sadık kulu olan Hazreti Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'ın tevazu ve alçak gönüllülüğüne dair hadiselerden ve kendi cemaatine bu tevazu ile alçak gönüllülüğü benimsemeleri yönündeki nasihatlerinden bugün bahsedeceğim. Bizzat Allah-u Teala Mesih-i Maud aleyhissalatu vesselam tevazusunun bu yüksek standardını görerek vahiy yoluyla bunu bildirmiştir. 18 Mart 1907 tarihinde kendisine şu vahiy inmiştir. Senin acizane ya da mütevazi yolların onun hoşuna gitti. Mesih-i Maud aleyhissalatu vesselam bir yerde şöyle buyurmaktadır. Bu aciz kul şahsına zahir kılınmıştır ki bu haksar yani hakir kul kendi garipliği ya da kendi fakirliği, inkiyadı, tevazu, tevekkülü, fedakarlığı, ayetleri ve nurları bakımından Mesih'in ilk hayatının bir numunesidir. Yani Hazreti İsa'nın. Bu aciz kulun fitratı ile Hazreti İsa'nın fitratı birbirine son derece benzemektedir. Sanki aynı cevherin iki parçası ve aynı ağacın iki meyvesi gibidir. Bu birliktelik ve ittihat öyle bir derecededir ki keşif nazarında aradaki fark son derece ince kalmaktadır. Ayrıca zahiri olarak da şöyle bir benzerlik mevcuttur. Nasıl ki Hz. İsa kamil ve azimüşşan bir peygamber olan Musa'nın tabisi ve dininin hizmetkarıydı ve onun İncil'i de Tevrat'ın bir furu yani kolu durumundaydı. Aynı şekilde bu aciz kul da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ve tüm peygamberlerin efendisi ve tüm resullerin baş tacı olan o celilüşşan peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in en hakir hizmetkarlarından biridir. Bir defasında bir şahs Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'ın huzurunda şöyle arz etti. Huzur Hakikatül Vehiy yazarken ki o ömrünün son döneminde yazılan kitaptı. Onun kaleme alınması ve provalarının defalarca okunması hususunda çok büyük emek sarf ettiniz. İşte bu yüzden sıhhatiniz tekrar bozulmaktadır. Artık birkaç gün tamamen istirahat buyursanız ve okuma yazma işlerine büsbütün bıraksanız. Mesih Maud aleyhissalatu vesselam şu cevabı verdi. Bizim emeğimiz de neymiş ki? Ben ne zaman ki sahabelerin gayetlerine, Allah yolunda canlarını nasıl büyük bir sevinçle feda ettiklerine baksak, kendi halimizden utanıyoruz. Bir yerde de şöyle buyurmaktadır. Anlayışı kıt olan insanlar benim kendi derecelerimi haddinden fazla büyüttüğüme dair itirazda bulunuyorlar. Yani Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'ın kendi makamını çok yücelttiğini söylüyorlar. Şunu Allah Teala adına yemin ederim ki kendi nefsimde ve fitratımda kendime herhangi bir övgünün talepkarı olarak bulmak
ya da kendi büyüklüğümün izharından hoşnut olmak gibi bir şey kesinlikle yoktur. Ben daima tevazu ve gözlerden uzak, adsız sansız bir hayatı tercih ettim. Fakat beni bizzat Allah-u Teala'nın ortaya çıkarması ve bana nazil olan kendi kelamında şahsıma dair ne kadar öfke ve büyüklük izhar etmişse bunların hepsi benim iradem ve gücümün dışındaydı. Yine kendisi buyurmuştur ki tüm bu övgüler ve bu yücelik aslında tamamen Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e aittir. Ve Mesih Maud aleyhissalatü vesselam İslam'a yeni giren kimselere de hep İslam'ın tevazu ve sadelik öğretisini nasihat ederdi. Nitekim şöyle aktarılmıştır. 22 Ekim 1903'te Hz. Akdas'ın huzuruna Muhammed Abdülhak adında Avustralyalı bir yeni Müslüman geldi. Sohbet esnasında Mesih Maud aleyhissalatü vesselam ona şöyle buyurdu. Bizim temel prensiplerimizden biri de sade bir hayat sürmekti. Bugün Avrupa'nın yaşamın vazgeçilmez birer parçası haline getirdiği tüm o gösteriş ve şatafattan bizim meclisimiz uzaktır. Örf ve adetlerin esiri değilizdir. Herhangi bir adete ancak onun terk edilmesi bir sıkıntıya yahut günaha sebebiyet verecekse birine zarar gelmesin ya da günah işlenmesin diye o ölçüde riayet ederiz. Bunun dışında yeme içmede ve oturup kalkmada yani günlük yaşantıda sadece bir hayat tercih ederiz. İşte bunlar Mesih Maud'un kendi cemaatinin fertlerinde de var etmek istediği yüksek tevazu standartlarıdır. Nitekim bir yerde şöyle buyurmaktadır. Tevazu tercih edilmelidir. Tevazuyu öğrenmek çok zor bir şey değildir. Zaten bunun öğrenilecek nesi var ki? İnsan kendisi bizzat acizdir. Üstelik o acizlik ve kulluk için yaratılmıştır. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Ben cinleri ve insanlar ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Kibir ve benzeri şeyler ise tamamen yapay sonradan takılma şeylerdir. Eğer insan bu yapaylılığı üzerinden atacak olursa o vakit onun fitratında sadece acizlik ve tevazu görünecektir. İşte Allah-u Teala'nın yakınlığını kazandıran temel prensip budur. Tevazu ve alçak gönüllülüğü benimsemeyi öğütleyerek bir yerde Mesih Maud aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmaktadır. Ne mutlu o kimselere ki kendilerini herkesten daha değersiz ve küçük görürler, mahcubiyetle konuşurlar. Fakir ve yoksullara değer verip aciz kimselere saygıyla yaklaşırlar. Asla kötülük ve kibir duygusuyla alay etmezler. Kerim olan Rablerine daima zikrederler ve yeryüzünde alçak gönüllülükle yürürler. İşte tekrar söylüyorum ki kurtuluş tam da bu fıtrattaki insanlar için hazırlanmıştır. Kötülük, kibir, kendine beğenmişlik, gurur, dünyaperestlik, açgözlülük ve fisk ve fücur cehenneminden daha büyük dünyadayken çıkamayan kimse ahiret dünyasında da asla oradan çıkamayacaktır. Şöyle devam etmiştir. Ne yapayım? Bu topluluğun yani bana inananların kalplerine tesir edecek kelimeleri nereden bulup getireyim? Allah'ım bana öyle kelimeler lütfet ve bana öyle konuşmalar ilham et ki bu kalplere kendi nurunu saçsın ve panzehir özelliğiyle onların içindeki zehri yok etsin. Canım şu hasretle çırpınmaktadır. Keşke günün birinde cemaatimin içinde yalanı gerçekten terk etmiş, her türlü şerden kendilerini koruyacaklarına dair Rablerine sadık bir söz vermiş tüm kötülüklerin kökü olan kibirden tamamen uzaklaşmış ve Rablerinden hakkıyla korkan insanları bolca göreceğim o gün gelse. Bazı insanlar özellikle calsa günlerinde veya çeşitli programlarda ön sıralarda koltuklarda oturmaya çok arzularlar. Calsa dönemlerinde genellikle Green Area gibi dönemin halifesini daha yakından dinlemek için özel olarak önlerde oturulmak istenen yerler olur. Yakından dinleme isteği anlaşılabilir bir durumdur. Fakat bazen işin içine egolar ve kibir de karışmaktadır ki bunun kesinlikle olmaması gerekir. Çünkü bu durum organizasyonu yapan görevliler için ciddi sıkıntılar doğurmaktadır. Her neyse bu tür istek ve arzular besleyen kimselere nasihate bulunarak şöyle buyurmaktadır Mesih Maud aleyhissalatü vesselam.
İnsan bir yere gittiğinde kendisi için en gerideki en mütevazi yeri uygun görmelidir. Şayet o daha iyi bir yere layıksa ev sahibi zaten bizzat kendisine çağırıp yer gösterecek ve ona izzeti ikramda bulunacaktır. और इसकी इज्जत करेगा। अगर आगे बिठाना है ठीक है, Eğer en önde oturulacaksa evet सामने ortada kurulmuş bir nizam vardır ve başvuru yapın, değerlendirelim der. Şayet cemaat nizamı başvuruyu uygun görmemişse ve bir takım mecburiyetlerden ötürü olumsuz cevap vermişse o vakit hiçbir itirazda bulunmadan kalpte en ufak bir sitem ve kırgınlık barındırmadan bu karara boyun eğilmelidir. मोहब्बत इलाही Öte yandan Allah'ın sevgisini kazanabilmek için de tevazu şarttır. Bu hususta şöyle buyurmaktadır. Hiç kimse şu sıfatları kendisinde var etmedikçe Allah'ın sevgisine ve rızasına nail olamaz. Birincisi, başa dik duran o ulu dağın yıkılıp yerle bir olması gibidir. और खाकसारी को इख्तियार करे। Birincisi, başa dik duran o ulu dağın yıkılıp yerle bir olması gibi जैसा कि पहाड़ içindeki kibri yerle yeksan etmelidir. İşte insan da böylece टुकड़े टुकड़े हो जाता है, ईंट से ईंट जुदा हो जाती tüm kibir ve kötülük düşüncelerini kendinden uzaklaştırmalı. Acziyet, tevazu ve mahviyet benimsemelidir. İkincisi ise o dağın yıkılıp parçalanması gibi ki Kur'an-ı Kerim'de müteseddiyen parça parça olmuş kelimesi geçer. Taş taş üstüne kalmaması misali insanın geçmişteki tüm kirli bağları kopsun, yani günahta sebebiyet veren ve günaha sebebiyet veren ve Allah'ın rızasızlığına yol açan eski bağların hepsi kopup gitsin. Buradaki murat şudur. Sen de kötülüklere yol açan o eski yanlış ilişkilere ve bağları koparıp atmaktır. Yoksa tüm insani ilişkileri tamamen kesmek demek değildir. Maksat iyiliğe karşı bir meyil ve arzu doğması, artık o insanın görüşmelerinin, dostluklarının, sevgisinin ve buğzunun yalnızca Allah rızası için olmasıdır. Yapılan her bir amel sadece Allah Teala'nın rızasını kazanmak için olmalıdır. Nitekim bir yerde şöyle buyurmaktadır. Allah Teala'nın katında günahtan korumak için şu ayeti vardır. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Rablerin huzurunda belki bu acziyetim kabul görür umuduyla durmadan ve tevazuyla dua edenlerin yardımcısı bizzat Allah-u Teala olur. Bu bağlamda Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle bir kıssa anlatmaktadır. Çokça ibadet ve dua eden abid bir zat varmış. Sürekli Ya Rab beni günahlardan kurtar, özgür kıl diye yalvarırmış. Uzun uzadıya dua ettikten sonra kendi kendine en ileri derecedeki tevazu ve acziyet nasıl gösterilebilir, bunun yolu nedir diye düşünmüş. Sonunda yeryüzünde bir köpekten daha aciz ve boynu bükük başka bir mahluk olmadığı kanaatine varmış. Bunun üzerine onun sesini taklit ederek ağlayıp sızlamaya başlamış. Mescitteki başka bir şahıs içeriye bir köpek girdiğini sanmış ve aman kapkaçağından birini kirletmesin endişesiyle gelip baktığında orada abiden başka kimsenin olmadığını, ortalıkta hiç köpek bulunmadığını görmüş. Nihayetinde abide burada bir köpek ağlıyordu. Sesini duydun mu? Duydum. Sesini duydum. Kim o? Diye sormuş. Abid zat o köpek bendim cevabını vermiş. Adam peki niçin böyle ağlıyordun diye sorunca abid Allah-u Teala acziyeti ve tevazuyu sever. Ben de bu vesileyle belki acziyetim katında kabul görür diye düşündüm demiş. Her neyse bu onun kendi düşüncesiydi bu abidin ve ameli de buna göre şekillenmişti. Buradaki asıl gaye, asıl mesaj bir şekilde Allah-u Teala'nın yakınlığını kazanabilmek için kendini en değersiz, en küçük konumda görebilmektir. Bu minvalde bir yerde şöyle buyurmaktadır. Aslında son derece aciz bir mahluk olan insan amellerin uğursuzluğu ve kötülüğü yüzünden kendisini büyük görmeye başlar. İşte kibir ve azametin baş göstermesi tamamen amellerin bahtsızlığındandır. İnsan Allah yolunda kendisine herkesin ve her şeyden daha küçük görmedikçe kurtuluşa eremez.
kendi biatına girenlerin en yüksek tevazu standartlarına ulaşmalarını öğütleyerek şöyle buyurmaktadır Hazreti Mesih Aleyhisselam. Bu biat aslında kelime anlamı olarak insanın kendisine Allah yolunda satması demektir. Biatın bereketleri ve tesirleri de aynen toprağa ekilen bir tohumun şartına bağlıdır. Toprağa bir tohum ektiğinizde onun ilk hali sanki çiftçinin elinden çıkıp gitmiş ve artık nerede ne olacağı belli olmayan bir durumdadır. Toprağa atılmış, toprağın derinliklerine gizlenmiştir ve artık ne halde olduğu bilinmez. Fakat eğer o tohum kaliteli ise ve içinde büyüme, gelişme gücü barındırıyorsa Allah'ın lütfu ve o çiftçinin emeği sayesinde toprağın üstüne çıkar, filizlenir ve goncalara baş gösterir. Böylece tek bir taneden 1000 tane tohum meydana gelir. Aynı şekilde biat eden insanın da ilk başta alçak gönüllülüğü ve acziyeti benimsemesi, kendi egosundan ve nefsaniyetinden sıyrılması gerekir. Ancak o zaman gelişip büyümeye elverişli hale gelir. Fakat her kim biat ettiği halde içinde hala nefsaniyet barındırıyorsa o kimse asla feyiz alamaz. Tevazu ve acziyet olmadan biat etmenin de hiçbir faydası yoktur. Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. Ne kadar yumuşak huyluluk gösterir, ne kadar alçak gönüllü ve mütevazi olursanız Allah-u Teala sizden o derece hoşnut kalacaktır. Yine kendisi her kim acziyetle Allah-u Teala'nın rızasını talep ederse Allah-u Teala ondan razı olur buyurmaktadır. Daha sonra tevazu göstermekle ne kazanılacağı ve kibirlenmenin insan nerelere sürükleyeceği nüktesini açıklayarak şöyle buyurmaktadır. En baştan Hz. Adem de günah işlemişti. Şeytan da. Fakat Adem'de kibir yoktu. Bu yüzden Allah-u Teala'nın huzurunda günahını itiraf etti ve günahı bağışlandı. İşte bu hadise sayesinde insan için tövbe etmekle günahların bağışlanacağına dair bir ümit kapısı açılmıştır. Allah-u Teala Adem'in günahını bağışladığına göre İnsan da şayet acziyet gösterip tövbe ederse Allah-u Teala'nın kendisine bağışlayacağına ümit etmelidir. Şeytan ise kibirlendi ve melun oldu. Üzerine Allah'ın lanete yağdı. Kibirli insan aslında insanoğlunun fıtratında bulunmayan o büyüklük şeyini mülk edinmek ve onun iddiasına kalkışmak için can atar. Kibirli kimse insanda bulunmayan o azamet şeyini iddia etmeye yeltenir. İnsanın fıtratında kibir yoktur. Buna rağmen şeytan gibi sebepsiz yere kibir davasına kalkışı. Mesih şöyle buyurmaktadır. Peygamberlerde pek çok maharet bulunur, pek çok özelliği vardır. Bu özelliklerden biri de kendi egosunu ve benliğini yok etmektir. Selbe hudi. Yani onlarda ego kalmaz. Kendi nefislerine bir ölüm yaşatırlar. Büyüklük ve kibriya yalnızca Allah'a mahsustur. Kibirlenmeyip alçak gönüllülükle hareket eden kimseler asla zayi olmazlar. Yine tevazu ve alçak gönüllülüğü benimsemeyi öğütleyerek bir münasebetle şöyle buyurmuştu. Şu an bile cemaatin içinde nefislerine ağır gelen en ufak bir söz işittiklerinde hemen galyana öfkelenen pek çok insan mevcuttur. Halbuki tabiatta hilim yani yumuşak huyluluk ve rifkin yani hoşgörünün doğması için bu tür nefsani coşkulara yatıştırmak son derece elzemdir. Görülür ki çok basit bir mesele üzerine bir tartışma başladığında herkes diğerini mağlup etme ve bir şekilde muzaffer çıkma yani galip çıkma derdine düşüyor. Böyle anlarda nefsin galeyanından kaçınmalı ve fesadı önlemek adına küçük meselelerde bilerek ve isteyerek alttan almayı yani kendini noksan görmeyi tercih etmelidir. Karşı karşıya gelindiğinde diğer din kardeşini küçük düşünmek için asla çaba sarf edilmemelidir. Eğer hayatımızı gözden geçirecek olursak İçlerinde bu tür sahte bir gurur ve ego barındıran pek çok insanın var olduğunu görürüz. Tartışmalarda tam bu yüzden büyümektedir. Oysa amaç Allah-u Teala'nın yakınlığını kazanmaksa bu hastalıktan kurtulmak gerekir. Hatta bazıları o derece ileri gider ki yanlış bir tutumla başkalarına zarar vermeye çalışırlar. Falan yerde kavga etti, falan yerde bana hakaret etti diyerek
asılsız şikayetlerde bulunur ve karşındakini haksız davalara ya da bir cezaya bulaştırmak için uğraşır. Bir defasında mütevazi bir hayat yaşayanların ölümden sonraki hallerine bir misal vererek şöyle buyurmuştur. Ölüm her fani için mukadderdir. Hazreti Masih şöyle buyurmuştur. Ölüm her fani için mukadderdir. Bir gün herkes bu dünyadan göçüp gidecektir. Nihayetinde er ya da geç herkesin başına gelecektir bu. Fakat yeryüzünde gariplikle, kimseye kötülük etmeden miskinlik ve tevazu içinde ölenleri karşılamak için adeta cennet öne doğru atılır. Tıpkı Hz. İsa'nın Lazar hakkında anlattığı gibi. Peki bu adı geçen Lazar kimdi? Bu hadise İncil'de Luka bölümünde yani anlatılmaktadır. Çok zengin, ergovani ve ince, renk yumuşacık elbiseler giyen, her gün zevkü sefa içinde yaşayan ve büyük bir şan şöhretle ömür süren bir adam vardı. Kapısının önüne ise Lazar adında vücudu çıbanlar ve yaralarla kaplı, deri hastalığından müstarip fakir bir adam bırakılmıştı. O fakir zat bu zenginin kapısında oturur dururdu. Tek arzusu zenginin sofrasında düşen kırıntılarla karnını doyurmaktı. Yani içerideki yemek artıkları dışarı atıldığında onlardan yiyebilmeyi umardı. Hatta köpekler bile gelip onun yaralarını yerlerdi. Zavallı o kadar halsiz ve cildizdi ki köpekleri bile kendinden uzaklaştıramazdı. Büyüklük taslayanların sonunu gösteren bu kıssanın devamını bizzat İncil şöyle aktarır. En sonunda o fakir adam öldü ve melekler onu götürüp İbrahim'in kucağına ulaştırdılar. O zengin adam da öldü ve gömüldü. Ölüler diyarında yani alemi ervahda azap çekerken gözlerini kaldırdı. Bizzat İncil'in ifadesiyle azap içindeyken başına kaldırıp uzaktan İbrahim'i ve onun kucağında Lazar'ı gördü. Seslenerek şöyle dedi. Ey babam İbrahim, bana merhamet et. Lazar'ı gönder de parmağının ucunu suya batırıp dilimi serinletsin. Lazar'ı buraya gönder. Beni bu azaptan kurtar. Parmağını ıslatıp hiç olmasa dilime bir damla su değdirsin. Çünkü sen bu alevlerin içinde çünkü ben bu alevlerin içinde kıvranıyorum. İbrahim ise şöyle cevap verdi. Oğlum hatırla ki sen hayattayken payına düşen tüm iyi şeyleri aldın. Lazar ise hep kötü şeyler, zorluklar yaşadı. Dünyada hiçbir şey elde edemedi. Fakat şimdi o burada teselli buluyor. Sen ise kıvranıyorsun. Hazreti Aleyhisselatü Vesselam sözlerini şöyle tamamlamıştır. İşte kibirlenenlerin sonu böyle olur. Bir insan kimsesiz, fakir, yaşlı bir kadına gösterdiği ahlak ve muameleyi yüksek soydan gelen makam ve mevki sahibi bir insana gösterdiği gibi eşit ve samimi şekilde göstermedikçe, kendisini her türlü gurur, azamet ve kibirden korumadıkça asla ve asla Allahu Teala'nın melekutuna dahil olamaz. Sonra Hazreti Mesih şöyle buyurdu. Kibirli insan adeta Allah'ın tahtına oturmak ister. Dolayısıyla bu çirkin hasletten daima Allahu Teala'ya sığının. Allahu Teala'nın tüm vaatleri sizinle olsa bile siz yine de her daim alçak gönüllülük gösterin. Bir takım vaatlere mazhar olmanıza rağmen tevazu sergileyin. Çünkü ancak alçak gönüllülük olan kimse Allahu Teala'nın sevgilisi olur. Ve Mesih Aleyhisselatü Vesselam tevazu ve alçak gönüllülük hususunda şöyle bir kişi anlatmaktadır. Tevazu ve miskinlik güzel bir şeydir. Muhtaç durumda olmasına rağmen kibirlenen kimse asla muradına eremez. İnsanın her halükarda acziyeti benimsemesi gerekir. Anlatılır ki Hekim Galenos bir kralın yanında görevliydi. Galenos'un kendisinde cüzzam hastalığına yol açacağından emin olduğu bazı zararlı ve kötü şeyleri yeme alışkanlığı vardı. Yanlış türde besinler tüketiyordu. Yani bugünlerde de abur cubur, zararlı giderler yemeyin diye feryat ediliyor ya. Demek ki o dönemde de böyle şeyler vardı. Her neyse Galenos bu şeylerin kralı hasta edeceğine ve işin cüzama kadar varacağına kesin gözüyle bakıyordu. Bu yüzden kralı sürekli engellemeye çalışıyordu. Fakat kral bir türlü bundan vazgeçemiyordu. Sonunda bundan bıkan Galenos oradan kaçıp kendi memleketine döndü. Kralın sarayını bırakıp vatanına gitti.
Bir süre sonra kralın vücudunda cüzdan belirtileri baş gösterdi. Nihayetinde tam da Galenos'un söylediği şey gerçekleşti. Kral cüzdan oluyordu. İşte o zaman kral kendi hatasını anladı ve alçak gönüllülük gösterdi. Oğluna tahta oturttu. Kendisi dervişhane elbiseleri giyerek yola koyuldu ve Galenos'un yanında vardı. Galenos onu tanıdı ve kralın bu tevazu hatasını fark edip ayağına kadar gelmiş olması onun çok hoşuna gitti. Bunun üzerine var gücüyle onun tedavisine koyuldu. İşte o zaman Allah-u Teala da krala şifa lütfetti. Kendi meclislerinden birinde kendisine nazil olan bir ilhamdan bahsederek yaptığı nasihat, Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam yaptığı nasihat rivayetlerde şöyle aktarılmaktadır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam sabah namazından önce teşrif ederek bir süre meclis sahabelerle oturdu. Yani daha sabah namaz vakti girmeden gelip sohbet etti ve şu ayet ilham hakkında konuştu. İnni uhafizu kulla men fiddar illellezine alav ve istekbaru. Yani büyüklük taslayanlar ve kibirlenenler müstesna, evde bulunan herkesi mutlaka koruyacağım. Buradaki büyüklük taslamak ve kibirlenmekten murat sadece mal, mülk veya makam mevki değildir. Bilakis her kim Allah'ın huzurunda kendisini aciziyet ve mahviyetle sunmaz ve onun emirlerine boyun eğmezse, fakir bile olsa bu kışkırtmanın içine dahil olur. Yani bu kibir ifade geçiyor ya, kibirlenenler ona dahil olur. Bu eve, yani bu manevi koruma kalkanına dahil olacak kimse ancak aciziyet ve tevazu gösteren kimsedir. Yine bir münasebetle şöyle buyurmuştur. İnsan başarıya ulaştığında, o eski aciziyet ve sıkıntı hali ortadan kalktığında, işte o vakit her kim alçak gönüllülüğü elden bırakmaz ve Allah'ı zikretmeye devam ederse, o kimse kamil bir insandır. Mesih Aleyhisselatü Vesselam tüm bu hususları cemaatine sadece birer nasihat olarak sunmamış, bilakis kendi amelleriyle ve bizzat yaşayıp kanıtlamıştı. Nitekim başlangıçta da misal verdiğim gibi Allah-u Teala da onun bu asil amellerini beğenmiştir. Her halükarda onun kendi yaşantısına ve amellerine dair bazı rivayetler de mevcuttur. Hazreti Mirza Beşir Ahmet hep şu rivayette bulunmuştur. Mirza Sultan Ahmet Bey bana anlattı ki dedeleri, yani Mirza Ghulam Murtada, amcaları Mirza Ghulam Kadir Bey'i mecliste otururken sandalye verirdi. Yani Hazreti Mirza Sultan Ahmet'in dedesi Vahdet Mesih'in büyük ağabeyine canına çağırdığında onu sandalyeye oturturdu. Fakat babaları Mesih Aleyhisselatü Vesselam gittiğinde kendisi doğrudan aşağıya, yani safın üzerine otururdu. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam o meclise ne zaman gitse arkada sıradan insanların oturduğu safa geçer otururdu. Bazen dedeleri ona yukarıya buyur otur dediğinde babaları ben burada yerimde iyiyim derdi. Asla yüksek bir yerde oturma arzusu duymaz. Bilakis halkın arasında oturuyordu. Nitekim daha önce kendisinin verdiği ev sahibi sizi zaten bizzat çağırıp yer gösterecekti nasihatine hayatı boyunca ilk önce kendisi bizzat tatbik etmişti. Aynı şekilde Mirza Beşir Ahmet'e bir başka rivayette şöyle aktarır. Kavi Emir Hüseyin Bey bana dedi ki bir defasında Hazreti sahibi huzur hadis-i şerifte tüm peygamberlerin koyun güttüğü aktarılmaktadır. Acaba siz de hiç güttünüz mü diye sordu. Kendisi şöyle buyurdu. Evet, bir defasında dışarıya tarlalara çıkmıştım. Orada bir şahıs keçilerini otlatıyordu. Bana ben bir iş için gidiyorum. Siz keçilerime mukayyet oluverin dedi. Fakat adam bir gitti ancak akşam vakti geri döndü. O gelene kadar bizim onun keçilerini gütmemiz icap etti. O bölgenin eşrafından reisinin oğlu olmasına rağmen bunu asla bir ağırlanma vesilesi saymamış ve akşama kadar belki de kendi kiracısı yahut işçisi olan o adamın keçilerini gütmeye devam etmiştir. Yine onun bu benzersiz tevazuuna dair El-Fazel de çalışanlardan Hazreti Hacı Abdurrahman Bey şöyle anlatmaktadır. Ben Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kapısında kapıcılık yaptım. Koruma sağlamak, gelen gidenlerin mesajını iletmek, haber vermek yahut acil bir işi görmek adına kapısının önünde otururdum.
Huzurun evinin içinde de uzun süreler kaldım. İçeriye de girip çıkardım. Ben Hazret Sahip'ten Ci ya da yani efendim kelimesinin dışında asla tek bir hitap duymadım. Benimle ne zaman konuşsa daima Ci diyerek hitap ederdi. Konuşurken bu saygı ifadesini mutlaka kullanırdı. Kendisinde kibir ve gurur namına hiçbir şey görmedim. Her zaman büyük bir hilim ve yumuşaklıkla konuşurdu. Yüzünde daima bir tebessüm ve sevinç hali olurdu. Çenesini astığını yahut kaşlarını çattığını hiç görmedim. Alnında en ufak bir gerginlik emaresi belirmezse Hazreti Sahib'in bir kimseye hey sen yahut sen yani senli benli hitap usulü diye hitap ettiğini asla işitmedim. Herkesi daima büyük bir hürmetle muamele ederdi. Mesela Beşir mesela şöyle yazar. Doktor Emir Muhammed İsmail sahip bana Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ev işlerinden hiçbirini yapmaktan asla gocunmadığını aktardı. Divanları ya da karyolaları kendisi yerleştirir, yerlere siler, yatağı hazırlar ve odaya süpürürdü. Bazen aniden yağmur bastırdığında küçük çocuklar karyolalar üzerinde uyuyor olurlardı. Hazreti Sahip bir ucundan tutar, diğer ucundan da başka biri kavrar ve onları hemen içeriye verandanın altına taşırlardı. Bugünlerde klima ve pervaneler var ancak o dönemde bulunmadığı için yazın insanlar dışarıda avluda uyuyorlardı. Gece fırtına koptuğunda veya yağmur başladığında divanları kaldırıp yani karyolaları içeri taşımak icap ederdi. İşte böyle anlarda çocukların karyolalarını taşımaya bizzat yardım ederdi. Şayet bir kimse o esnada veya sabah vaktinde çocukları sarsarak uyandırmak istese huzur buna mani olur ve şöyle buyururdu. Bu şekilde aniden sarsmak ve bağırmak çocuğu korkutur. Yavaşça seslenerek uyandırın. Yine Mirza Beşir Ahmet Sahib'in naklettiği bir rivayette Mirza Sultan Ahmet Bey bu hadiseyi bizzat Mevlevi Rahim Baş Bey'den işittiğini belirtmiştir. Mirza Sultan Ahmet Sahip babası Mesih Aleyhisselatü Vesselam hakkında şöyle demiştir. Babam dışarıdaki çubareden yani evin üst katındaki odada kalırdı. Yemeği de oraya giderdi. Nitekim kendisinin nafile oruçlar tuttuğu o dönemde de yemeğin oraya gittiği ve kendisinin o yemekleri fakirlere dağıttığı da aktarılmıştır. Her neyse yemeğin oraya gittiğini Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne ne tür bir yemek konursa konsun hiçbir şey demeden yediğini ve asla kusur bulmadığını belirtmiştir. Cemaat tarihinde henüz kendisinin peygamberlik davasından önceki döneme ait çok meşhur bir hadise vardır. Mevlevi Muhammed Hüseyin Betalvi Bey yeni mezun bir alim olarak Delhi'den Batala'ya döndüğünde bölgede büyük bir şöhret kazanmıştı. O dönemde bir fıkıh imamına bağlı olan mukallitler yani hani bir Hanefi, Maliki gibi imamlara bağlı olan mukallitler ile herhangi bir imama bağlanmaya reddeden gayri mukallitler arasında ilmi münazaralar çok yaygındı. Batala halkı bu çalkantıyı görünce genç Mevlevi'nin karşısına çıkarılacak tek kişi olarak Hz. Akdas gördüler. Çünkü bu genç alimin hakkından ancak onun gelebileceğine inançları tamdı. Ve Mesih Aleyhisselatü Vesselam başlangıçta bu münazaraya yanaşmadıysa da halkın yoğun ısrarı üzerine nihayetinde razı oldu ve münazara alanına getirildi. Her iki tarafında çok sayıda destekçisi orada toplanmıştı. Özellikle mukallit grubu bu büyük alimi davet ettikleri için kesin bir zafer kazanacaklarından emindiler. Onların düşüncesine göre Mirza Ahmet Kadiyani Aleyhisselatü Vesselam oraya çıktığında muazzam anlayışı ve ilmiyle karşı tarafı kapana kısılmış bir kuş gibi çaresiz ve aciz bırakacaktı. Ancak Mesih Aleyhisselatü Vesselam münazara yeni ulaştığında Mevlevi Muhammed Hüseyin Betalvi'ye dönerek sizin görüşleriniz, fikirleriniz ve akaidiniz nedir anlatın ki ona göre değerlendirin buyurdu. Mevlevi Muhammed Hüseyin Betalvi Bey benim görüşüm asıl olan Kur'an-ı Kerim'dir. Ardından hadis-i şerifler ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetidir. Hüküm buna göre verilir dedi. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam Mevlevi Bey'den
Bu itikadi işitince şöyle buyurdu. Benim nazarımda da sizin bu inanç ve görüşlerinizde itiraz edilecek, reddedilmeyi gerektirecek hiçbir yanlış yön yoktur. Onu oraya götüren, yani Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı oraya götüren kimseler bu cevabı duyunca şok oldular. Zira karşı tarafın zafer ilan edeceğini ve bunun kendileri için bir mağlubiyet sayılacağını düşündüler. Huzur gidip Mevlevi Bey'e doğrudan ben burada itiraz edecek bir şey görmüyorum dedi. Oysa bu münazara meydanında Mevlevi Bey'e bir ders verilmeli, bir nişan dağlanmalıydı diye söylendiler. Fakat Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam zaferin gururundan da yenilginin ayıplanmasından da tamamen müstahni olarak muazzam bir acziyet ve tevazu sergileyip hiçbir tartışmaya girmeden oradan huzurla geri döndü. Ama Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu hadiseyi bizzat zikrederek şöyle yazmıştı. 1868 ve 1869 yılında Urduca dilinde çok acayip bir ilham nazil olmuştu ki onu tam bu makamda zikretmek yerinde olacaktır. Bu ilhamın geliş vesilesi şöyle gerçekleşti. Bir dönem bu aciz kul ile medrese arkadaşı olan Veli Muhammed Hüseyin Bercali Bey yeni bir alim olarak Batara'ya geldiğinde Batara halkına onun bazı fikirleri ağır gelmişti. Bunun üzerine bir şahs o övgüye layık Mevlevi yani o bahsedilen Mevlevi Bey ile ihtilaflı bir mesele hakkında münazara etmem için bu değersiz kulu çok zorladı. Nitekim onun ısrarları neticesinde bu aciz kul akşam vakti o şahsın refakatinde adı geçen Mevlevi Bey'in ikametgahına gitti. Mevlevi Bey muhterem babasıyla birlikte mescitte bulundu. Sözün özü bu hakiki kul adı geçen Mevlevi Bey'in o esnadaki konuşmasını dinleyince onun izahatlarında itiraz edilecek ve aşırı gidilmiş hiçbir yön olmadığını anladı. Bu yüzden sırf Allah rızası için tartışmayı terk ettik. Geceleyin Cenab-ı Hak lütfettiği ilham ve hitabında tam bu tartışmayı terk etme fiilime işaret ederek şöyle buyurdu. Senin Rabbin senin bu amelinden razı oldu ve sana öyle büyük bereketler lütfedecektir ki nihayetinde krallar senin kıyafetlerinden bereket arayacaktır. Ardından keşif aleminde atlara binmiş olan o krallar bana gösterildi. Madem ki sırf Allah ve Resulü için bir tevazu ve mahviyet sergilenmişti, o Halik-i Mutlak da bu ameli ecersiz bırakmak istemedi. Hazreti Şeyh Yakup Ali İsa Birfani bu hadiseyi kendi telifi olan Hayat-ı Ahmet adlı eserinde zikretmiş ve üzerinde şöyle bir not düşürmüş. İnsanlar münazaraların genel üslubunu ve münazaracıların takındığı tavırları çok iyi bilirler. Tartışmaya girenlerin karşı tarafın haklı ve doğru olan sözünü kabul etmesi ve bunun halkın önünde itiraf etmesi son derece zordur. Ben ulemanın kadrini tenzil etmek istemem. Fakat ulema için canını feda etmek çok daha kolaydır. Ne var ki kendi hatalarını kabul etmeyi bir kenara bırakın. Karşı tarafın doğru ve makul olan sözünü onaylama alışkanlıkları bile kalmamıştır. Bugün de durum aynı böyledir diyordu. Fakat Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın hali tamamen ihlasa ve Allah'ın rızasına boyanmış durumdaydı. Buradan anlaşılan bir diğer hususta kendisinden fitrattan Müslümanların kendi içlerinde çekişmelerini ihtilaflı meseleler yüzünden hak aramayı ve doğruyu söylemeyi terk etmelerini asla sevmediğidir. Ayrıca bu ne muazzam bir cesaret ve yiğitliktir ki münazara etmeye gittiği kişinin bizzat evine kadar varıyor. Tabiatında onun ilminden veya nüfuzundan ötürü en ufak bir çekingenlik ve duraksama emaresi belirmiyor. Fakat onun ağzından hak bir söz işitince insanların ne diyeceğine zerre miktar aldırış etmiyor. Halkın bu durumu kaçta geri adım attı diye yorumlanmasından yahut karşı taraftan gözü korktuğu şeklinde tabir etmesinden hiç endişe duymuyor. Ortadaki şey hakikat olunca onu hemen teslim ediyor ve bu hakikatin doğruluğunu kendi ikrarıyla mühürlüyor. Bu öyle bir asil davranıştır ki benzerine peygamberlerin ve onların seçkin tabilerinin hayatlarında başka hiçbir yerde rastlanamaz. Dinde bu denli ihlas sahibi olmak ve kendi nefsin arzu ve heveslerini ezip geçmek ancak ve ancak Allah-u Teala'nın özel bir lütfuyla mümkündür. Nitekim bu amelin
kabulün nişaneleri daha o anda zahir olmuş. Allah-u Teala lütfettiği ilham vesilesiyle ona müjdeler vermiş ve adeta bir radıyallahu anhu senedine lütfetmiştir. İnsan bu dünyada kendi kabulünü artması ve insanların kendisine teveccüh etmesini arzularlar. Oysa Allah-u Teala bu ihlaslı amelin bir meyvesi olarak ona kralların kendisinin kâfitlerinden bereket arayacağını müjdelemiştir. Üstelik bu dönem henüz Brahine Ahmediye kitabının telif ve tertibinin bile akılda olmadığı, ortada hiçbir davanın bulunmadığı bir dönemdir. Dünyada tamamen el etek çekmiş bir hayat sürüyordu. Memuriyet hayatını da geride bırakmıştır. Geleceğe dair hiçbir dünya beklenti ve kaygı kendi kalbine sirayet etmemiş olsa da ev halkı onun bu durumundan dolayı elbet bu çocuk ne yapacak diye endişeleniyordu. İşte hiçbir şeyin olmadığı muhterem babasının bile henüz hayatta olduğu hayatın o safhasında kendisine kralların bereket arayacağı ilham ediliyordu. Kısacası dünyalık peşinde koşan bir insan için büyük ümitlerin taşındığı, insanın her türlü fikre, özgüvene ve kendini gösterme arzusuna tam manasıyla coşkuyla sahip olduğu bir yaş dönemindeydi. İnsan da kendi sözüne diretme ve inatçılık duygusunun yoğun olduğu böyle bir evrede Mesih Aleyhisselatü Vesselam meşhur bir alimle münazara etmeye gidiyor. Onun konuşmasını dinleyip doğru bulunca bunu tereddütsüz tasdik ediyor. Ne insanlar ne de kaygısı güdüyor ne de o şahsın bazı farklı inançlarından dolayı genel bir muhalefet dalgasıyla karşı karşıya olduğunu ve kendisinin bu tasdikiyle ona destek vermiş sayılacağını umursuyor. Kendi aleyhine de büyük bir tepki ve edepsizlik fırtınasının kovabileceğini hiç hesaba katmıyor. Düşününüz ki Hanefiler ile gayrimükellitler arasında sert bir kavganın sürdüğü ve bir ehli hadis alimini desteklemenin sayısız belayı üstüne çekmek anlamına geldiği o çalkantılı dönemde Hz. Mirza sahibi aslında münazara etmek için çağrıldığı Mevlevi Bey'i destekliyor. Mevlevi Ebu Said Bey'in ilminin veya heybetinin onu susturduğu düşünmek tamamen bir ahmaklık olur. Şayet sonraki dönemlerde bu Muhammedi yiğidin Mevlevi Muhammed Hüseyin Betalvi ile hem yüz yüze hem de yazılı olarak girdiği o tehlikeli ve çetin münazaralar tarihe geçmemiş olsaydı belki bu vehim bir an için akıllara gelebilirdi. Fakat durum kesinlikle onun nüfuzu altında kalması değildir. Çünkü daha sonra onun hatalarını yüzüne vurduğu, onu açıkça tartışmaya çağırdığı ve neyin doğru neyin yanlış olduğunu gösterdiği tarihi vesikalarla sabittir. Onun ilminin veya nüfuzunun Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam üzerinde bir saniye bile korku mahiyetinde etkili olması asla ve hiçbir şartta mümkün değildir. Bunlar tarihi gerçeklerdir ve hiç kimse bunları tekzip edemez. Dolayısıyla böyle bir durumda o tavrı korkudan sanmak düpedüz cahilliktir. Bilakis bu asıl amelin temelinde sadece tek bir şey vardı. O da dinde ihlas sahibi olmaktı. O an o gerçeği teslim etmesi Mevlevi Muhammed Hüseyin Betalvi'den korktuğu için değil, bilakis Hakk'a duyduğu saygıdandı. Zira sonraki yıllarda onu defaatle çetin meydanlara davet etmiş, doğru yola gelmesi için kendisine her türlü telkinde bulunmuştur. Mesih Aleyhisselatü Vesselam kendi mektubunda Mevlevi Muhammed Hüseyin Betalvi'ye yazarak ona hakikat mesajını ulaştırdı. Fakat Allah tarafından memur kılınmış, görevlendirilmiş olmanın o en yüce makamında bulunmasına rağmen kendisi hakkında akıllara durgunluk veren bir acziyet ve tevazu izah etti. Nitekim şöyle yazmaktadır Mesih Aleyhisselatü Vesselam: "Mahdumum, mükerremim, kardeşim Mevlevi Bey, Allah seni korusun, inayet nameniz yani mektubunuz ulaştı. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu aciz kul için en büyük zorluk şudur ki sıhhatin çoğu zaman aniden öyle bir bozuluyor ki gözümün önüne geliyor. Zaten az çok bir halsizlik ve hastalık hali gece gündüz yakamı bırakmıyor. Şayet biraz fazla konuşacak olsam hastalığım nüksediyor. Biraz derin düşüncelere dalsam yine aynı nöbet baş gösteriyor. Sizin son mektubunuz geldi. Sanki Mevlevi Abdülcebbar Bey'in de katılımıyla
Yani ikiniz birlikte kaleme almışsınız gibi görünüyordu. Bu yüzden cevabım da bu minvalde olmuştur. Bu aciz kul hastalığın galebe çalmasından ötürü tamamen işe yaramaz bitkin bir hale gelmiştir. Şu an hastalığın şiddeti çok fazladır. Ben de sözlü veya yazılı münazaralara gelişecek derman nerede? Tartışmalar yapmaya şu an hiç takatim yoktur. Sırf Allahu Teala'nın lütfuyla bu üç risale ki bahse geçen kitaplar Fetih İslam, Tevziye Meram ve İzale Evham'dır. Kaleme alınabilmiştir. Onlar da öyle yazıldı ki çoğu zaman ben bu acizin söylediklerini bir başkası yazıya döktü. Kendi elimle yazmak çok nadir nasip oldu. İfadeleri güzelce düzeltip nizama sokacak kadar bile vakit ve fırsat bulunamadı. Sizin hadis hususundaki bilgileriniz çok genişti ki burada Mevlevi Bey'e hitap ederek onun büyük bir alim olduğunu belirtiyor Mesih Maud. Bu aciz ise ümmi ve cahil bir kimsedir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendisini burada ümmi ve cahil olarak vasıflandırmaktadır. Ne ibadetim tamdır, ne de riyazetim vardır, ne ilmim mevcuttur, ne de liyakatım. Kısacası hiçbir şeyim yoktur. Ancak ortada Allah-u Teala tarafından bildirilen kesin ve kat'i bir emir vardı. Bu aciz kul da onu size ulaştırdı. Artık inanıp inanmamak herkesin kendi reyine ve anlayışına kalmıştır. Görüldüğü üzere ona tebliğde bulunurken bile nihayetsiz bir acziyet ve tevazu sergilemiş oldu Mesih Aleyhisselatü Vesselam. Munşi Ahmet Can Bey adına yayımlanmış olan bir mektubunda da yine o muazzam acziyet ve tevazuna dair ifadeler yer almaktadır. Mektupta şöyle yazmakta Mesih Aleyhisselatü Vesselam: mefhumunuzun inayetnamesi ulaştı. Kulların en hakiri olan bu şahs için varlıkları bu değersiz kul adına bir izzet ve iftihar vesilesi olan böylesine candan dostlar ihsan eden Cenab-ı Hakk'ın lütuflarına ne kadar şükretsem azdır. Allah-u Teala sizleri daima sevinçle ve huzurlu kılsın. Bu kalbi teveccühlerinizin ecrini sizleri lütfetsin. Bu aciz kul son derece işe yaramaz ve hakirdir. Erhamur Rahimin olan Allah-u Teala'nın tamamen bir minneti ve ihsanıdır ki bu liyakatsiz kulun üzerine en ufak bir hakkı ve hak edişi olmaksızın sayesiz lütuflarına ve feyizlerine yağdırmaktadır. Kusur üstüne kusur bulmakta. Fakat ihsan üstüne ihsan etmektedir. Zulüm üstüne zulüm görmekte. Buna rağmen nimet üstüne nimet vermektedir. Hakikatte o nihayetsiz derecede rahim ve kerimdir. Ona layıkıyla şükredebilecek bir dili nereden bulup getireyim? Bu aciz kul bir hiçtir, değersizdir, sermayesizdir ve büsbütün bir müflistir. O beni toprakta buldu ve oradan kaldırıp yüceltti. Beni tamamen liyakatsiz gördü fakat ayıplarımı örtüp perdeledi. Benim zayıflığıma bakarak bana bizzat kendisi kuvvet verdi ve benim cahilliğimi görerek bana bizzat kendisi ilim bahşetti. Benim halime öyle inayetlerde bulundu ki bunlara sahip bitiremem. Onun bu inayetlerinden biri de sizler gibi mübarek ve büyük kardeşlerin kalbine bu hakiki kulun sevgisine yerleştirmiş olmasıdır. Dolayısıyla onun ihsanlarından ümit edilir ki bu sevgiye daha da artacak ve bu silsileye dahil olan yani benim cemaatime intisap eden herkese lütfuyla şereflendirecektir. Hazreti Şeyh Yakup Aleyhisselam Erfani bu mektubu yayımlarken düştüğü notta şöyle demektedir. Bu mektuptan açıkça anlaşılmaktadır ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kalbine Allah sevgisi ve azameti hudutsuz bir şekilde galip gelmiştir. Aynı zamanda kendi alçak gönüllülüğü, miskinliği ve mahviyeti de en kamil manasıyla gözler önündedir. İşte tüm bu ilahi ikram ve lütuflara karşı duyulan o muazzam şükran ruhu onun içinden böyle taşarak dile gelmektedir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendisinin Mesih'in bir benzeri yani Mesih ile Mesih Hz. İsa'nın benzeri olduğunu ilan ettiğinde Mevlevi Muhammed Hüseyin Bütalvi ve çok sert bir muhalefete girişti. Son derece kibirli bir üslupla, son derece çirkin ve yakışıksız laflar ve lakaplar içeren mektuplar yazmaya başladı. Kendi dergisi İşahat-ı Sünnet'de de ahlak ve edep dışı ifadeler kullandı. Bu hareketi bir fitne olarak niteleyip ben bu cemaati darmadağın edip en ufak edeceğim diye ilan etti. Hatta işi
onu göklere çıkardığım gibi şimdi de yerin dibine batıracağım demeye kadar vardırdı. Yani haşa Muhammed Hüseyin Betalvi vaktiyle yazdığı öykülerle Hazmesi Maud'u göklere çıkardığını şimdi ise aşağı indireceğini iddia ediyordu. Mevlevi ve İbrahim Ahmedi kitabı üzerine yazdığı o eski olumlu eleştirilerin Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı adeta göklere çıkardığı hesabını yani zannına kapılmıştım. Fakat tüm bu çirkin diliyle kibirli ifadelere ve mektuplara karşılık Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam öyle bir hilm, tehammül, acziyet ve tevazu sergiledi ki Nasralı İsa'nın o meşhur hilmini bile geride bırakmıştı. Burada Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam Mevlevi Bey yazdığı mektuplardan sadece bir tanesini sunmaktadır. Ta ki onun bu çirkinliğine ve kibrine mukabil Hz. Mesih sahibinin kalbinde nasıl bir şefkat, iyilik arzusu ve tevazu umanının dalgalandığı açıkça görülsün. Nitekim Mevlevi Bey hitabını şöyle yazmakta Mesih Aleyhisselatü Vesselam: İnayetnameniz ulaştı. Mektubunuzu aldığım her ne kadar Cenab-ı Hak bu aciz kulun kendisi tarafından vazifelendirildiğini çok iyi bilse de halk tarafından fitne çıkmasından endişe edilen bu tür hassas meseleler bana tam kesin ve katı bir surette zahir kılınmadıkça onları asla dilime getirmem. Fakat şüphesiz bunda daha Cenab-ı Hakk'ın bir hikmeti vardır. İslam'ın özü ve aslı ile doğrudan bir bağı bulunmayan bu Mesih'in nüzul meselesinde bir Müslüman kardeşiniz olarak bu işin asıl hakikati bana açılmışken ve din kardeşliği hukuku gereği bana hüsnü zan beslemeniz icap ederken ne yazık ki siz aleyhte yazılara kaleme almak için bir galyana gelmiş bulunuyorsunuz. Oysa ben İsa'nın vefat ettiğini söylediğimde bir Müslüman olarak bana destek olmanız gerekirdi, fakat siz muhalefet kapısını açtınız. Sizin aleyhte yazmak için coştuğunuzu görüyorum. Ama yine de bu hususa niyetinizin hayır olduğuna inanıyorum. Belki de iyi niyetli yapıyorsunuzdur. Her ne kadar bu aceleciliğinizden de takındığınız aceleci tavırdan dolayı size kırgın olsam ve bunu yüzünüze karşı da gıyabınıza da dile getirmiş olsam da niyetiniz hususunda hala hüsnü zan beslemekteyim. Hatta size günümüz alimlerinin çoğundan hatta eğer darılmazsanız Allah yolundaki bazı gayret ve hizmetleri bakımından Mevlevi Nezir Hüseyin Bey'inden bile daha hayırlı görüyorum. Ben sizi bu hususlardan ötürü sitem etsem de kalbinizin temizliğinden dolayı sizi karşı içimde bir sevgi vardır. Şayet ben tanınmaz ve kabul görmezsem anlayacağım ki hakkımdaki takdir buydu. Benim zafer kazanmak veya yenilmekle bir işim yoktur. Benim tek gayem kulluk etmek ve emre itaat etmektir. Muzaffer olup olmamak umurumda değil. Allah-u Teala bana ne emrettiyse ben sadece o emre itaat ederek bu iddiayı ortaya koydum. Bu muhalefetinizde niyetinizin hayır olduğunu biliyorum. Fakat benim nazarımda en güzeli hakkımda bir şeyler yazıp çizmeden önce gelip ilk önce benimle bizzat görüşmeniz ve kitaplarımı, yani o 3 risale olan Fethi İslam, Tevzi Meram, İzale Evham güzelce incelemenizdir. Sizin gibi kadim bir dostun bana muhalefet etmeyi yeltenmesinden ötürü içimde bir gam ve keder barındırmıyorum. Çünkü sizin bu fikir ayrılığınızda elbet hakikat namınadır. Muhtemelen siz de hak adına savaşıyorsunuzdur, fakat hiç değilse önce kitaplarımı bir okusaydınız. Şu an sizinle mülaki olmak, yani sizinle görüşmek için sihatim elverişli değil. Şu an elverişlidir. Görüşmek için gelebilirim. Eğer siz batalyaya gelirseniz, her ne kadar hasta olsam ve baş dönmelerim yüzünden namazı bile ayakta kılamayacak durumda bulunsam da düşe kalka yine de yanınıza gelirim. O yolculuk edebilecek kadar bir dermanım elbet bulunur. Her halükarda baş ağrısı, baş dönmesi sıkıntılarım olsa da bir şekilde yanınıza ulaşırım. Sonra Mesih Aleyhisselatü Vesselam Mevlevi Bey'e yazdığı bir başka mektubunda şöyle buyurmaktadır: şayet darılmazsanız bu aciz kulun kanaatine göre azizim Mevlevi Hekim Nuruddin Bey mukabil kaleme aldığınız yazıda bir parça sertlik mevcuttur. Hakim Mevlevi Nuruddin Bey'in size yazdığı mektuba karşılık çok ağır ifadeler kullanmışsınız. Cenab-ı Hak her zaman alçak gönüllü ve mahviyeti sever.
Ulemanın kendi din kardeşlerine karşı sergileyeceği ahlak ise en yüce mertebede olmalıdır. Uğruna gece gündüz gayret gösterip durduğumuz, himaye ve hizmet etmeye çalıştığımız bu dinin asıl gayesi nedir ki? Sadece ve sadece tüm hallerimizin, amellerimizin oturup kalkmamızın Allah'ın ve Resul'ün muradına muvaffak hale gelmesidir. Görüldüğü üzere sizin Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın her sözün ve amelin baştan aşağı tevazu izharıyla doluydu. İçinde tek bir arayış vardı. O da sadece Allah-u Teala'nın rızasına nail olmak, onun mesaini dünyaya ulaştırmak ve onun vahdaniyetini ikame etmekti. Bizlere de tekrar tekrar hep aynı nasihati verdi. Tevazuyu benimseyin çünkü sizin için hayırlı olan budur. Sizi Allah-u Teala'nın yakınlığına ulaştıracak olan yegane şey de budur. Allah-u Teala hepimizi tevazu ve acziyet yollarını seçebilmeye muvaffak eylesin. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyhi ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu fela mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر